dans l'église de 1. C'était une humble église au cintre surbaissé, l'église où nous entrâmes, où, depuis 300, avaient déjà passé et pleuré bien des âmes. Elle était triste et calme à la chute du jour, l'église où nous entrâmes. L'autel sans serviteur, comme un cœur sans amour, avait éteint ses flammes. Les antiennes du soir, dont autrefois saint Paul réglait les chants fidèles, sur les stalles du cœur d'où s'élance leur vol, avaient ployé leur aile. L'ardent musicien qui, sur tous à plein bord, verse la sympathie, l'homme d'esprit n'était plus dans l'orgue, vaste corps dont l'âme était partie. La main n'était plus là, qui, vivante et jetant le bruit par tous les pores, tout à l'heure pressait le clavier palpitant, plein de notes sonores, et les faisait jaillir sous son doigt souverain, qui se crispe et s'allonge, et ruisseler le long des grands tubes d'airain, comme l'eau d'une éponge. L'orgue majestueux s'étaisait gravement dans la nef solitaire. L'orgue, le seul concert, le seul gémissement qui mêle aux cieux la terre. La seule voix qui puisse, avec le flot dormant et les forêts bénies, murmurer ici-bas quelques commencements des choses infinies. L'église s'endormait à l'heure où tu t'endors, ô sereine nature. À peine quelques lampes au fond des corridors étoilaient l'ombre obscure. À peine on entendait flotter quelques soupirs, quelques basses paroles, comme en une forêt qui vient de s'assoupir. Un dernier oiseau vole. Hélas, et l'on sentait de moment en moment, sous cette voûte sombre, quelque chose de grand, de saint et de charmant s'évanouir dans l'ombre. Elle était triste et calme à la chute du jour, l'église où nous entrâmes. L'autel sans serviteur, comme un cœur sans amour, avait éteint ses flammes. Votre front se pencha, morne et tremblant alors, comme une nef qui sombre, tandis qu'on entendait dans la ville au dehors passer des voix sans nombre.